Well, le cún of déine gortó for éigen sa Tránón agus éróig leis na chéine a bhfuil leann agus na scilin ar fad atá chun líomháin a Spóirtún ar fad Lú mar sin na gansa dearaga gandát agus an bheirtláir parke hana hénig is sní go deas le chéile se chuin na cuilinn den Lómar na Pointí ar fad a fuairse an lá déine agus tá san tuchaisteach Point an bháltasá ach ná bhrán scóra. Tásáilta go tappaigh sa réist an Fháilí-2-20 na Hebre nis mar sin aga ge Weldon. Overacán agus techan agus a fachtagan tosaí agus sné McNamee cían McNamee chun cuasaí a chormó agus tá an chiad scór fachtag é bháile. Deirfá gomach Cellianis a cuoin verscuile fé agus cinnte tá sé sin dianta le héfachtag é Michael McGlue Rosaries. Ná a bheith gimmert an chiad doch le hestólium. Han sisteach go dain féin gwinan Lú agus tá passan go háling ar fad go dí Dylan don dain tíirech am an rohain agus í neadathe ístal isteach sa chúrnaige. Passisteach an son ó Ráswaig agus ní a feicsa ceannaige chabáide agus i críochna agus lachtfarige. Ach tá Cathal Weldon buntamach Carcolóraige. I géalú leistig agus fearmóra Chatóní Fury ó iad an daine I cuachtasteach aige agus tá an spruch aimsethe aige Tony Fury. Beidir roias de leag na óga. Freagras fearn an Pointe chlárú agus tá an traction diantaige Buaicphointí. Stachan sa go dtí Cian McNamee inis. A déanamh stachan Joan Chúil agus tá an dorn chur a bheras aige agus tá Pointe fachta. Táile thuisciúr na caide a gháil nis mar sin Martin amachchan sa clíhánach mar a bhfuil Reedy agus sa lena chorn Pointe bra fachtaige seod go chéan tar na scór nach mór. Se mar a dú tá 7 gín díobh sa agus 8 gín an 8 beir go bheith seo an naú ceann agus tá san tamáinte le húdar ás thar sin trasnánaige. Tá fersa go má tá 8 gín de Pointí ceann ón imirt. Buaicphointí aige tá liú an slú a hail sin anna scór ar fad aige Jack Ryan agus an Buaicphointí. Rís tá anna chicken son aige tá sé sin gan cháin. Buaicphointí art kick fad ó Conal Ke. Nis mar sin, steach a láirslí agus ruachama an trosa buntáiste leis áta an réiteoir de Dylan don ach ní cáil an buntáiste an a scór. Agus a get Charlie Duffy a láir a chuirt ní dóilm go na harúdiantaige éingad an mert fannisteoir cinteamid é sin lethúireach le gledalanis an bhuilean chróin sríoch in án an sa Tránóna de chunta Lú. Cuman na maithas ortha, díreach mar a bhí sa chéad le me chuil na gháil chun tosaigh Marcus Sowell an chiad scór sa chéad le. Duffy inis, cos céim das letíh, Rory Woods. Steach leis an Louth aige dun agus tá seansa stigan sa agus é churan líon go hálan aige Tony Fury. Fad ó Uibh McNamee gin an dí halbú hir sa chosint agus chnicamid an son Dylan Dunnery. Se chuin inis an Lú teachta réist. Tá go leistigh go deasan san tá Rooney. Nis mar sin deisian sa Reedy tá san an réit séireach os ciúd an bhaidóra. Cíimín an son an tas ó Rooney agus an raibh sé túr fé báide nó Pointe, seans go raibh sé túr fé máide agus máidí sin críoch nó do sé tirfa. Mar sin lehet na parkin úsáid agus an fellinis an déobh hail. Seoltaisteach sa chóin an lán cholaídal sa chance beidir go mohan sanna agus Jack Martin an fear atá ceiliúra a lei brethe in Uibh. Faid an tasan an son O'Reilly isteach an son go dtí Jack Martin agus duchrit fad ábháide Tugach an cinnte McQuillan tite Gary agus amach le Jack Ryan agus tá perseachtaíonta get an Geanson deisian sáinis aige McGlue ceann sa chiad le agus ceann sa tarna le. Níl siad chun túr suas go dtí méid an neadóig déirigh mithe. Tá sé sin go thóntaach ar fad go thóntaach aige Jack Ryan. Go bhfuil Peile Mionúir nis mar sin Dara Stewart. Fháilí ón dulach mór agus tá deisian sáid aige na chúige agus Pointe all an crutha aige Stewart.
Tuairt fáicnamh chun le Sidral sa drochad nó agus tá bearna mór griansa ag Conor Marin agus tá fear leistigh chuma níos mar sin seans fósán tá peinte fachta ag Neil McCreesh ach tá kick éirice braunt ag Ré Tuairt. Naino McLeodol agus sin nada go hálan ar fad ag Cillian McQuillan. Uibh am Uachtant. Tá reachtaíonn go fiúrí sa tarna le fuair sé an cúil chomá agus tá istóilm chuigú sécinn de chiccannas ar a fachtaige ach tá siad fós ábhar chun deirig. Maher a tuairt féin dá féinte fógad náit. Éban Maher. Agus é teachtain gicamach agus Maher an sá agus an pointe fachta léna chetóigige. An náidir ríis le Maguire bhfuil is réag na chaise éiríoch an Dalavan Trussan an Council Seoltaisteach. Fachtaige Conal Kelly inis tá brúansa éidir gus an tóir. Kelly bhfuil se agus ceantaid séar a chaile Harris a drastáin. Seansaige Laigh a dhéanamh do hénig. Ardaisteach tá sé féinnig sásta. Tá sé mithe bán sa tlua. Ón dún take níos an sá agus de chintóch sé seo an bua. Tá sé féinnig a ceiliúra ard ealaíonta trín. Well, sin críoch nó ige Uibh Bhíon nimmert ar fad aige an Lú kick óntaach ar fad anna kick na sé ar fachtaige Jack Ryan agus tá Delelin. Tá adóg séite ag Ré Tuairt agus is siad Fháile an cúnta dílis atá ag ceiliúran sa drochad nua. Tá an chréibh buaiteacha don 7 báta don giadúir an 8 agus íam Maher a lár na parca is féidir sin is aráile an nahir gúile bhán hénig ige seód agus a hamáis bhí gaiscíg agus léchar fud na háte ach cétá lán agad mar léch na himre Electric Ireland. Gaiscíg ón dá heh go mór bhar tam Maguire ó heh an Lú ach don an drama bhuaige Uibh Dylan Dunn ibid a héníag. Bhí sé aus I buachtain na caide agus a túr fechosan don Lún támar fad Dylan Dunn léchan na himre. Se fuair sé cúcinn de féintí gan an Lún chiadla ach is siad na róthir seo a dhéon sé feannatrán agus an cúil sa chiadla a chruthig deisina agus spás. Sinnéad léchan san Dylan Dunn léch na himre Electric Ireland ach mar ócáid hamáis agus caiinnig taiisiid sa óg chuidig go cúdiag sédiag agus seachtiag lehéad a híimsíocht. Corn an ahar Larry Murray a ghordach ag Cian McNamee an 7 bua a gréibh na Mionúir Laighean ag Uibh hí McNamee leis ar ausar fad nuair bhí gáile cineireacht agus scórna agus na róthir.